Хакасияда санитарная авиация тоғынысхан пылтыр июль айының халғанҷы кӱннерінде. Мындағ оңдайға республика читкен федеральный программа кіріп. Аның ӧӧн пӧгіні ырах пулуңнарда чуртапчатхан аар ағырығ чонға табырах имнег полызин пирері. 2017 чылда ла вертолёттарға 218 хати учуғарға киліскен, 248 кізіні улуғ имнег учреждениелерінзер ағылғаннар. Ол санда хазнабыстың пасха даа федеральный имнег кіннерінзер. Хакасияда вертолёттар тӱсчең ӱнетін орыннар тимнелген. Пу кӱнде олар парлар сорығда Асхыс паза Шыра аймахтарында, хараа кӱнӧрте тоғынчалар. Асхыс аймаанзар ла вертолёттар 80 азыра хати учухханнар. Хада килчелер нейрохирургтар, неврологтар, инфекционисттер паза даа пасха специалисттер. Аар кізіні тибіредерге чарабас полза, килген имҷілер аймахтағыларға орында хабысчалар. Санавиациянаң хаҷан учух килче, анестезиолог-реаниматолог килче. И ол уже, хаҷан больницада апарча, ол аны сопровождает. То есть ол, ниме, хаҷан машинада, скорая помощьта, на вертолётта, ол туста пациент медицинский помощь уже алча, то есть капельницалар, нимелер уже сразу турғысчалар. МРТ, компьютер томографиязы паза даа пасха тирең істезіглер соонҷа хайзы ағырығ кізілерні ідӧк санавиациянаң апарарға киліс парча. Асхыс аймаанда пу полызығ иң удаа пирілген инсульт, инфаркт пол парған кізілерге, ДТП-ға кіргеннерге, ипчілерні перинатальный кінзер апарчалар, ідӧк палаларға табырах полызығ пиріледір. Тың ӱртеніп алғаннарға ідӧк сахтабин Ағбанзар алай пасха городтардағы улуғ имнег кіннерінзер киҷе читірчелер. Ікі вылет полған Балыксазар. И пу вертолётная площадка чоғыл, и ол тӱскен стадионзар. То есть анда площадь стадиона позволяет, чтобы, ниме, вертолёт тӱскен. И ол аннаң сығара прям апарылған пациент Абаканзар. Если, например, санавиация чох полған, то пістің как бы Асхыстаң сығара скорый парча только 3 час. Санавиация тоғынып, табырах паза тузында кирек имнег полызы пирілгеннең Хакасияда ла чарым муң азыра кізее азахха турып аларға хабас пиргеннер. Хомай кӱн полбаза ла, пилоттар паза имҷілер хараа кӱнӧрте тигірзер кӧдірілерге тимделер.